Тыгын Дархан, ыҥырыы сурук. Центр культуры и современного искусства имени Гагарина. Ол ийэм турар. Дьэ, киинэ көрө кэллибит Тыгын Дарханы. Хайдах эбитий көрүөхпүт. Хаһан да маннык блог уста иликпин киинэҥ туһунан. Били, уонна бу зданиены кыратык экскурсия курдук буолуоҕа. Араҕас, араҕас, араҕас. Арыйарда кэлбиппит, попкорн ыллыбыт, липтэн ыллыбыт. Ийэм киинэҕэ сылдьыбатаҕа ырааппыт. Долгуйаҕын да? Долгуйа. Дыл буолла сылдьыбатаҕа. Дьон оттон хин, хин кэлэн эрэллэр. Элбэх киһини ыҥырбыттар эбит. Үһүс чааска баар үһү зал. Аадьу тахсыахпыт. Музей курдук да олох. А? Музей авиации. Дьокуускай аэропорта. Э, баха сарыһыллаахха? Онтон баха сарыһыллаахха диэби курдук эбитти. Летчиктар, история. Бастаан маннык ыйыппата вообще. Э, вообще уруккута маннык ыйыппата. Авиа Арктика Якутск. Үһүс этээскэ таҕыстыбыт. Дьон буолнай эбит. Э, залга киирии буолла. Икки аанын киллэрэллэр эбит. Сүүскэ да? Сүүскэ хайдылар. Сүүскэ ылан температураны кэмэлэр. Аа. Ай, эй, пота. Да, шикарный день, а? Көрөн эрэ ба. Хада муҥутуур иннигэр олордубут VIP. О, көрөн эрэ, орругун ортотугар. Эс. А, ата бу театр театр булла дии. Алайын кинотеатр курдук анамматах. Манна попкорн уурара хуоҕа эбит. Любовь к родной земле и ее истории. Никита Иннокентьевич Аржаков. Режиссер Продюсер Вера Михайловна Филиппова. Оператор-постановщик Юрий Степанович Бережнев. Художник-постановщик Петр Николаевич Маякин. Художник по костюмам Дарья Петровна Дмитриева. А также великолепный актерский состав и съемочную группу операторов, художников, костюмеров, гримеров и администрацию фильма. Благодарностью главы Республики Саха-Якутия за большой вклад в развитие культуры и искусства, заслуги в области кинематографии, создание художественного фильма «Тыгын Дархан» благодарностью награждается творческий коллектив автономной некоммерческой организации кинокомпания «Тыгын», директор Филиппова Вера Михайловна. Еще мне хотелось бы добавить, что Министерство культуры и духовного развития нашей республики выдвинуло актеров и создателей фильма на награды Российской Федерации и Республики Саха-Якутия. Слово предоставляется режиссеру Никите Иннокентьевичу Аржакову. Нөрүөн нөргүй күндү көрөөччүлэрбит. Бүгүн кырдьык даҕаны бэйэ киинэбит Тыгын Дархан бу сахалар барыбыт киинэбит буолар. Бу норуот киинэтэ. Уонна бу бүгүн сомоҕолоһуу күнүгэр тахсара мин санаабар эмиэ сүрдээх улахан бэлиэ. Тыгын Дархан саха омугун сомоҕолуу сатаабыт, сомоҕолообут киһи, мин санаабар кини баҕа санаата барыта туолла, биһи бэйэбит республикалаахпыт, сирдээхпит-уоттаахпыт, тыллаахпыт, парламеннаахпыт. Онон буоллаҕына бу кэнэҕэскитин Тыгын Дархан биһиэхэ бэлиэ буолан, символ буолан сахалары куруутун сомоҕолуу уонна түмэ турдум. Уруй! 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 Уонна түгэнинэн туһанаммын мин бу устар бөлөх аатыттан уонна бэйэм ааппыттан бу киинэни иилээбит-саҕалаабыт уонна бу киинэни олоххо киллэрэргэ эппиэтинэс ылбыт дьоннорбутун Айсен Сергеевич Николаевка махтаныахпын баарабын уонна Егор Афанасьевич Барыһапка ити икки Ил Дархаммыт бу бу маннык кэмҥэ сахаларга маннык киинэ наада диэн өйдөөннөр өйөөбүттэригэр барҕа махтал! Слово предоставляется исполнителю главной роли Нюргуну Бечиге. Үтүө күнүнэн бар дьоммут, саха киинэтин сэргээччилэр уонна сүгүрүйээччилэр. Дьэ, биһиги бу үс сыллаах үлэбит түмүгэ бүгүҥҥү күҥҥэ тэтинньи төрдүс күнүгэр бу сомоҕолоһуу күнүгэр аттаран бу премьера ыытыллыбыта этиллибитин курдук ити улахан суолталаах. Уонна то бу бары диэн бэккэ Бу Сахабыт сирин историятын, биһиги төрдүбүтүн, ууспутун, аҕа уустарынан силиспитин-мутукпутун билиэн-көрүөн баҕалаах, долгуйар бу саха омук баар эбит диэн кырдьык чинчийиэн, истиэн-көрүөн баҕалаах дьон бука бары манна кэлэн олордоххут. Ону манна кэлбикитигэр барҕа махтал буолуохтун бастатан туран ис сүрэхтэн. Уонна бу киинэ тахсарыгар күүс-көмө буолбут дьоммутугар этэргэ дылы бу норуот киинэтэ буолла. Ол иһин үгүс дьон санаатын уонна көрүөн баҕатын кырдьык татта уонна оттон бу көрөөччү баҕатын эрэлин түһэн биэрбэтибит ини диэн бүк эрэнэбит, эрэниэхпитин баҕарабыт. Уонна үгүһү этиэхпин баҕарбаппын, бу бэйэм режиссербар Никита Иннокентьевич Аржаковка ис сүрэхпиттэн махталбын тириэрдэбин. Бу оруолга бигэргэппитигэр бу хартыына директорыгар Вера Михайловна Филипповаҕа эмиэ бу ийэлии сыһыаннаспытыгар барҕа махтал буолуохтун. Дьол курдук мин бу оруолбар эмиэ бигэргэнэрбэр биллэн турар бу сахалыы тыыны сүрбэр, куппар иҥэринэрбэр Бигэ оруолу оонньообут дьоммунан биллэн турар ийэлээх аҕам төрөппүттэрим буолаллар. Оҕо ситиһиитэ төрөппүт ситиһиитэ буолар. Онон сиргэ тиийэ ийэлээх аҕабар төрөппүттэрбэр бу дьүһүммүн-бодобун, аҕабын иҥэбин, куппун-сүрбүн биэрбиттэригэр, тыын иҥэрбиттэригэр Сиргэ тиийэ барҕа махтал буолуохтун. Күндү уонна ийэм кэлэн олорор манна билиһиннэриэхпин баҕарабын эһиги билсэн кэбиһин ийэм Неустроева Татьяна Николаевна. Дохсун ытыспытын бэлэх Дьэ уонна күндү доҕоттор, Кырдьык, саха буоларбытынан киэн туттуоххайыҥ, бу киинэ сомоҕолоһуу уонна түмсүү төрдө буоллун. Барҕа махтал, этэҥҥэ буолун! Итак, второй вопрос. Какую награду получил Василий Семенович Яковлев-Далан за роман «Тыгын Дархан»? Госпремию имени Аюнского. Госпремию имени Аюнского. Погромче, пожалуйста. Госпремию имени Ойунского. Правильно, правильно. Так, э, Государственную премию Республики Саха-Якутия имени Платона Аюнского. Абсолютно правильно. Давайте похлопаем, похлопаем. Так, постер на память. Э, с автографами режиссеров и актерского состава. Так, правильно, правильно, да. А кем он вообще являлся? Автографтардаах. Бу онно эмиэттилэр, бу онно. Дьэ киинэбит саҕаланна, камераҕытын араарыҥ диэттэр, онон араарыский. Дьэ бүттүбүт көрөн. Сразу интервью ылыппым мааматтан. Хайа хайдаҕа битима? Үчүгэй баҕайы киинэбит. Чыҥыс Хаан ыйааҕынан диэнтэн олох үчүгэй приземленнай уонна реальнай событиеларга олоҕурбут диэн толкуйга кэллим уонна трюктара, маассабай сыаналара наһаа үчүгэйдик продуманнай баттык оҥоһуллубуттар. Монтааһа да үчүгэй. Сүрүн идеята үчүгэйдик бэриллибит дии санаатым. Тыгын Дархан саха сахалары барытын эрдэттэн эрэйэн арҕааттан кэлэр омуктартан көмүскэнэргэ диэн идеяҕа холбуу сатаабыт диэн өйдөнөр. Мин улахан кинокритик буолбатахпын гынан баран билиҥҥи үйэҕэ саха киинэтигэр биэс сыананы туруоруохха на сегодня. О, мама кинокритик. Лүҥкэ, здорово. Хайа киинэ хайдаҕый? Киинэ наһаа үчүгэйбит бары сылдьын сөбүлээтим аҕай. Мин Баишев Руслан диэммин. Тум наһаа элбэх эйгэҕэ үлэлээбитим. Билигин хибилиҥҥи туругунан була мин туохпун предприниматель. Киинэни мин наһаа сөбүлээтим. Эп адьахай эпическайдык уһуллубут. Уонна буоллаҕына хаамай олох барыларыттан чорботорум диэн операторскай үлэ олох ваш олох мировой операторскай үлэ олох шедевральный. Олох ынырыктаах хайда устубуттарын билбэт. Ынырык үчүгэй операторскай үлэ. Мин ону олох тоһоҕолоон бэлиэтиэхпин баҕарабын. Артыыстар эмиэ үчүгэйдик оонньууллар. Чэ, итэҕэс диэтиэхпинэ маннык сценарийга чуть-чуть маннык кыракый туохтар бааллар, шероховатостар бааллар. Оток маннык хайда эрэ маннык кыратык көтөр, историческай тугар кыратык көтөр, ин курдук гынан баран, осе киинэ наһаа үчүгэй табыллыбыт дии санаабын. Хаха норуота барыта көрөрүгэр ыҥырабын. Наһаа биһи норуоппутугар бу билиҥҥи түгэннэргэ уонна өссө да кэлэр кэнэҕэс кэммитигэр сүрдээх туһалаах киинэ диэн анаатым. Аны аныгы киһи көрүүтүн истэбит. Мин атым Алтан Баишев диэт. Кинини олус сөбүлээтим. Бу биһи сахалар биһи бу маннык улахан күүстээх норуоппут диэн көрдөрөр уонна маннык бары сомоҕолоһуохпутун наада уонна бары бу киинэҕэ кэлин көрүн сэҥээрин уонна Туох итэҕэһи көрбөтүҥ да бэйэҕэр? Һоох, үчүгэй дии санаатым. Бу маннык элбэх киһи уһуллубута НШБ көстөр, элбэх киһи улахан халыҥ хамаанда үлэлээбитэ уонна бу көстүүмнэрэ, таҥастара барыта үчүгэй көстөр. Сөбүлээтим мин. Дэ, бэтээхэй кинини көрөн таҕыстыбыт, чувствуя олох киһи буккуллар ахан эбит. Кырдьык киһи уйаҥыран да ылар, хардары аһанар даҕаны түгэннэр элбэхтэр. Үчүгэй баай киинэ кырдьык кэлэҥҥит көрүн, бэйэҕит сыаналааҥ. Кырдьык сюжетнай дыраалар элбэхтэр, ынырык элбэхтэр. Киһи буккуллан ылар уонна токуйдуугун. Маны бу хайдах ким кэллэний, хайдах буолланый диэби курдук. Оны бэйэҥ токуйдуоххун наада уонна ситэрэн биэриэххэ наада диэби курдук. Бу киинэ дьиҥинэ икки даҕаны үс учааскада үлэлиэххэ сөп этэ. Ону бу бартын биир киинэ иһимпиттэрэ кырдьык оннук сюжетнай дыра дырааттан иһин биир куоппаттара буолуо. Ол иһин маннык буолбута буолуо. Маннык хабааннаах хахалыы киинэни хаан көрдүм. Оһуобай, чаҕылхай, эпичнэй. Баишев старший эппитин курдук. Бастакы ощущением бу маннык. Онтон өссө кыратык токуйдуу түһэн баран киинэ көрө олорон иһин биир маннык аа бу маннык баар маннык баар кыракый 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 ляптар бааллар. Ону улаханнык болҕомтоҕо ылбатым. В общем, вообще чөкө киинэ. Ынырык астынным, дуһуйдум. Төһө киинэ көрөн таҕыстыгыт? Үчүгэй бөҕө бул. Бэйэм кыттыбытым. Ээ, бу. Ааккын кыратык кэпсиэҥ да бэйэҥ ону тоҕо кыттыбыккын. Мин Григорий Николаевич үс хатыҥ үс хатыҥ олоробут. Онно мин уолаттарбынаан аттарым. Ээ, сылгыһыккын да? Сылгыһыппын. Кымыс оҥорор да? Кымыс оҥорор да? Кымыс оҥорор. Оҥорор. Улахан үлэ барбыта. Тугуй ээ үлэ ынырык буолла. Маша үчүгэй. Ити бастакы хаҕыланыытыгар мин уолаттарым били атынан иһин кыттыбыттар. Ити биэ оҕолорунаан иһин ити биэлэрим кулуннарым. Лата киинэҕэ эн бэйэҥ сыһыаннаах курдук санаах илэ. Кыыспына иккиэн көрдүбүт. Хайдаҕай хайдаҕай аҕаҥ киинэтин? Аҕаҥ киинэтин. Шымбай кинебит аха. Тугун ордук сөбүлээтигиний? Антон устуутун биһи баайаҕа уол бырааппыт диэххэ кинини отто үчүгэй баҕайы ойноото олох Дыгын Дархан Тыгын Дархан кинигэтин аахпыккыт Историяны билэҕит Ата хин манан аха. Уонна бу билэн тураҥҥыт кэлэн үчүгэй баҕайы көрдүгүт. Үчүгэй баҕайытык барытын кинини өйдөөтүгүт да? Аха, өйдөөн. Эрдэ билэр этигит да чоно? Антон аха. Мин бэйэм кыратык буккулуутум ол иһин сюжетнай туохтарга. Мин эдьиийим эмиэ уһуллубута Каргина Николаевна диэн. Эмиэ били хаамай массовкаҕа үс хатыҥ оҥостубуттара дии. Онно эһиги баартыгыт да? Миэхэ сылдьан уһуллубуттара. Кимиэхэ махталгын тиэрдиэҥ этэ бу үчүгэй киинэ уһулбуттарыгар? Оттон туга миигин кэпсэппит вот ааттарынан үчүгэйдик билбэппин даҕаны Михаил диэн баар. Миинэ аты. Оннук булу. Аппытын кини кэпсэтэн хайаан, биилээн, саҕалаан илдьибитэ. Татьяна Степанова диэммин. Олус үчүгэй киинэ. Олус астынныбыт. Саха буоларбытынан өссө киэн туттар, өссө күөн туттар санаа үөскээтэ киинэни көрөн баран. Бу маны дьугаан кытта чөбөтүк тугар ырыттыгыт дьону миэхэ өссө кырдык кырдырыахыт. Артыыстарыттан хайаатыбыт артыыстар үлэлэрин олох үрдүктүк сыаналаатыбыт ити сүрүн оруолга оонньообут Ирина Никифорова ити Ньургун Бэчигэн ити оруолга наһаа өрөһөптүк талыллыбыттар ити оруолу наһаа олох дириҥник киэҥник арыйдылар диэмит наһаа астынан турабыт. Эһиги киноатуам сыһынахытта кыттыгастаахыт Оттон биһи просто күүппүт көрөөччү буоллахпыт дьэ өр күүппүт. Наһаа үчүгэй операторскай үлэттэн барбыт. Үөһэттэн киэҥи куоҥу үрдүктэн устуу киэҥник устуу. Бытыгын Дархан кинигэтинэн бэҕэтаахпыккыт историятын инчэдик билэҕит. Антон эдэр сыдьанаахпын имэ бэсик кистээн ааҕаар оттон бэлэмнэнэн сылдьабын кинигэбин булбутум. Аха. Отол урут аахпыппын умнубуппун иһин өйдөөтүм. Онно өссө ааҕым иккистээн өссө үстээн. Бу кинигэ өссө көҕүлүүр курдук да иккистээн ааҕарга? Эбэһээт буллаҕа Ото дьиҥинэн ааҕан баран кэлиэм диэт онно бу соһуччу баайы кэлэн хааллым. Махта. Тин эһиги? Пожалуйста. Махта. Үрүөкүттэ. Чэ, махталгарын.